at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimor, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Rosario, Edgardo, Roel, and Renato Gaza, Corazon, Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry, Mandrick, Mick, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, and Mau David. Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome, and Jasmine, Roel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Jess and Meli Soriano, John and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Eduardo Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anicia Tungul, Braulio and Abreda Manlutak, Ban 48 Lumanog, Edson and Eloisa Lumanog, Mike, Nico, and Michael Bautista, Romeo, Tita, Erica, and EJ Lumanog, Catholic Women's League, James and Eliza Santiago, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, De Los Santos Sisters, Hill and Malu De Los Santos, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hill Kevin and Marta Cielo De Los Santos, Hill Luis, Vianney and Bianca De Los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Zach Austin Manlutak, Roy Olalia, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Maris Malit, Dondon and Yeyet Serrano, Doktora Leleng Santiago, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, John Carlo and Trixie Marie Alabanza, Evelyn and Nico Romeo, Micaela Remegio, Kyla Angel Lynn Kayanan, Roland Kayanan, Winston, Jenna, Whaley, Midel, and Ashley Macy, Juliet, and Jun Sigua, Ocampo Sisters, Tony Mendoza, Maria Socorro and Fernando family, Dangtelo Mendoza, Sikat Almario family, Aida Mendoza, Pilsen Giao, Para king birthday nang Rosario Gozum, John Mark Kayanan, Jessa Yumul, JR Ocampo, Jess Soriano, Gerardo Manalili, Jose Sia, Cecilia Roque, Zenaida Giao, Alex Pangilinan, Whaley Mendoza, Jomen Garcia, Sherna David, Jeremy Serrano. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digiacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gaza, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gaza, Kiana Cabilao, Florentino and Melva Suva, Eileen Gonzalez, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Nanita, Rosario and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Sherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Keith Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Joy and Chi Carrion, Jansen, Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Kristan and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika Alfredo Jr., and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Josh Inco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gaza, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Shena Yvonne Lazatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ervin, Christina, Clay, and Mark Ivan Sanchez, Patrick J. Serrano, Nova, Niel, Nicole, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Ala, Jolly, and Cecilia Pineda, Sally Santos, Nesnes Sumang, Antoinette Tuazon, Rose De Leon, Garcia family, Jesus Estrella, Danilo Layog, Katrina Colala, Jocelyn, Angel, Cesar, Charlene, and John Christian De Los Santos, Evian Water Refilling Station, Larry Garcia, Julieta and Vivian Lapira, Andre Teope, Yossi Tolentino, Ronald Flores, Aris and Gina Valdez, Selena Gonzalez. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osario, Wenceslao Coñonero, Estelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Rufina Bag, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Maño, Bonatina Sanchez, Armando Dungca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mazzetti, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Rebecca Clemente, Dorita Panguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Irene Kiambao, Rebecca Clemente, Roberto Clemente Jr., Mirna Roque, King Kurt De Leon, Mavis Vitug, Nancy and Maylin Barkin. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose, Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel Takeshi, Nestor Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Joel, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Rodolfo, Luz Biminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminghilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Jeronimo Roy, Manex Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Richelle, Oscar, Epifanio, Cesar, Lisel, Calisto, Norma, Alma, Carl Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Virgilio, Roland, Angelita, Federico, Rosita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Cecilia, Alejandra, Francisco, Milagros, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, Mariano, Paula, Berlin, Sherwin, Benjamin, Darwin, Mardy, Arthur, Morata, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Teresita, Roque, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Tim Monks, Marcelino, Dolores, Apolinario, Lucina, Socorro, Jenibel, Remigia, Rosita, Virgilio Santiago Senior, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Marcelino, Corazon, Emerita, Erlinda, Roberto, Cleope, Amable, Reina, Francisco, Archimedes, Benjamin, Gregorio and Iluminada, Cordero, Romeo, Josefina, Roberto, Francisco, Bienvenida, Marcelino, Among Felipe Pangilinan, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciano, Miguel, Maria, Juliana, Damaso, Jose, Apolonia, Virgilio, Roland, Angelita, Federico, Rosita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Cecilia, Alejandra, Francisco, Milagro, Vicente, mengaubie ding familia Pangilinan, Teresita, Apolinaria, Grace, Hisia Monteri, Tito Gasa, Hermogenes, Teresita, Gloria, Leonardo Senior, Edgardo, Carmeli, Justin, Supriano, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu la netang ala nang makaganaka karela. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing rosaryo, metung yang pangadi a nung nukarin pwede yang gawan tahimik o magsalita. Ing bawat rosaryo makabalangkas ing limang misterios, at karing balang misterios, masasambit lan la ring Ibpa mi, Bapu Maria, Santa Maria, at Ligaya. Ing kumpletung pangadi ning rosaryo, bibilugan ne ning 15 misterios at dinalan 50 Bapu Maria, Santa Maria, at Ligaya. King balang misteryo, pangadian ya ing Ibpa mi. Menibatan ya ing debosyon king Santo Rosario, manibat pa inyang ika-9 a siglo, a nung nukarin ding Irish monks pangadian da la ding dinalan 50 dalit na ning Biblia, bilang tanda ning karelang pamanyamba. At ding anggang taung makalapit karela a makaramdam, makisabe la at masaya lang pupuri king Ginu. Dapot, uli na ning masakit lang imemorya deng dinalan 50 dalit at keraklan da, e la biasang mamasa at kulang la ding kopya dang dalit kanitang panaun a ita. Ing pegawa da namu karing tau king lual ning monasteryo, ing mangadi na la mung dinalan 50 ibpa mi. Manibat na kanita, ing debosyon da, melabung at memanimbentu lang miyayaliwang paralan, nung makananu da lang apangadyan deng dinalan 50 ibpa mi. Atin deng aliwa, tinipun lang dinalan 50 batung mangalati, ban e la magkamali king bilang ning pangadi da. At ding aliwa, ban e la malitu, gamit ing batu, ing gewa ra, memuknul lang 50 king lubid at iti ulitan deng makatatlung ugtu para akumpletu de ing dinalan 50 ibpa mi. Milabas ing makabang panaun, inyang ding Irish monks, memaglakbe la banda king Europa, at dela da ing debosyon a kaugalian da. Karin namang aliwang lugal, pengadyan de ing angelic salutation bilang karelang debosyon, at ing Bapu Maria, miyabe ya karetang pangadyan da. Inyang ika-13 siglu, deng mengabiasa king Biblia, inabe do reng makapatungkul king bie, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Makanini yang mebuu ngeni ing ausan tamung rosaryo, ausan da kanita rosarium, na ing buri nang sabian, rosas, a hardin ning rosas. Iti buri nang ipasiwala na king balang rosaryo, pangadyan tamu, kokoronahan tayang koronang rosas ing Indung Birhen Maria, at mipapaligayan ya ing Ginu, neng gaganakan tala ring misterios ning bie, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Ing pamipalaganap niting rosaryo, megsimula kang Saint Dominic at sindu nang Blessed Alan de la Roche, a metung Dominican order. Anung nukarin pepalto ing Birhen kang Saint Dominic, keng kapamilatan na ning paninap, na ituru ne ing rosaryo kareng makasalanan at maling kapanyamban. Inyang October 7, 1571, mika gera libutad da reng Muslim at Kristiyano, a inaus dang Battle of Lepanto. Anung nukarin, inutus nang Pope Pius kalima na pangadyan ing rosaryo para karing Kristiyano a makilaban king gera, uli ing kabilangan da mesaul la king bilang da reng Muslim a kalaban da. At pauli na niti, sinambut la deng Kristiyano. Kaybat ning pabanua, ing Papa, dineklara neng Feast of the Holy Rosary ing October 7. Inya namang banuang 2002, i Santo Papa Paulo Kadua, inabe na la deng limang misterios king sala, o luminous mystery, a makapagitan king misterios ning tula at lungkut. Ngening panaun tamu, ing rosaryo, mipangadyan ya king apat a misterios. Apin la ring misterios king tula, misterios king lungkut, misterios king ligaya, at misterios king sala. Metung pung panagkat kekatamu, ing pangadyan taya ing rosaryo king aldo-aldo. Ngana pin pu ning amanu, "A family that prays together stays together." Purian ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Dalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun, makatipun ta pa misan pa makapadurut king arapan ning dulang ning Ginu, ban pasalamat karing dakal a penandit a delakit na katamu, manibat karing kekatamung kalungkutan papunta king tula, manibat karing kekatamung karamdaman papunta king kapaldanan. Pasalamatan taya naman ing Ginu ngeni, king binye ne kekatamu ing Indu na, at ing Indu na binye ne kekatamu ing banal a Rosario. Pagmasusyan taya naman ngeni, pormal tayang pagmulan ing bulan ning banal a Rosario. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a penandit, e ya meging matibe ing kekatamung kasalpantayanan. Karetang penandit, e taya panamdaman ing presensya na ning Dios. Tinabili tamu king kayang lugud, tebili taya ing kayang lugud. Meko tamu king kayang kapilubluban, at milako ya ing Dios king kekatamung kapilubluban, at e tala liguran ding kapara tamung tau, lalung-lalu na ring taung misasakitan at kababayatnan. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran king Dios tamung mapagmalasakit kekatamu ngan. Ginung Jesus, ding alagad ikit-ikit da kang menalangin at ngarang minawad, Ginu, ituru mu keng manalangin. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ding alagad mu ikit da ka anting metung a taung malalam pamakisanmetung king Ibpa, at ngarang minyawad keka, ipakit me kekami ing Ibpa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ding alagad mu kanita at ngeni, akakit da kang magdulap king kaburian ning Ibpa karing sablang bage, at aduan mi keka ngeni, Ginu, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kapatas-patasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O mayupayang tutu, alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasa agpang king libru nang Habakuk. O Ginu, angga pa kapilan bayu mu ku pakibatan king aduan kung kasaupan? Angga pa kapilan bayu mu ke iligtas king pamipasakit ding kalaban? Bakit apibatan mung lalawan ing mararapat a e mayap? Makapadurut kanaku ing kasiran ampong pamipasakit at ating labanan at pamipate-pate nukarin mang lugal. Iti ya ing pakibat ning Ginu kanaku. Isulat mung masalese karing tinabas a batung pisusulatan ing pepabalu ku keka, ban malyari ngang mabasa king metung mung saglit. Isulat mu uling e pa miras ing panaun para mipatutuan iti. Oneng mabilis neng daratang ing panaun, bang ing papakit ku keka mipaltutu. Balamu mabagal ing pamyatang na, oneng panayan ne, siguradung marapat. E ya mayantala. At iti ing mensahe, e la miligtas deng e mayap. Oneng detang matulid a pamibiebie, mie la. Uli na ning kasalpantayanan da king Dios. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Pusu ta kayang ini ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kayang ini ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kayang ini ibuklat, king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit ta keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan. Kawan tamu waring keyang ingatan. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipunpunan yu karin Meriba, inyang atyu la karin disyerto, karin Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan. Ing depatan kung mayap karela ngan. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni buklat king siwalan a e ta samaklak. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ipaganaka ku keka ing pagkapilitan mu sanang tuparan ing katungkulan a tinggap mu king Dios, inyang timpak ko ring gamat ku king buntuk mu. Uling ing Espiritung binie ning Dios kekatamu, e na katamu papalyarian urung sulung a lub. Bagkus, ing Espiritu na kakatmuan na katamung upaya, lugud, at pamamigil king sarili. Inya e mu sukat pikarine ing pamipatutu mu king kekatamung Ginu at ing kakung pangasukul king uli na. Nune, makisanmetung ka king kasakitan para king mayap a balita, anti ning ing Dios pagkaluban na kang sikanan para kaniti. Gawan mung pialimbawan mu ring tuneng amanung tiru ku keka. Manatili ka king kasalpantayanan at lugud a tinggap tamu uli na ning pangayagum ta kang Kristo Jesus. King saup ning Espiritu Santo atyu kekatamu, ingatan mu ing sablang katutuan a mipaniwala keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu, ing tutuki kanaku, mikasulu yang babiebie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngada ring apostol king Ginu, "Dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan." At pekibat ning Ginu karela, "Nung atin kong kasalpantayanan a kasindagul na mu man ning butul mustasa, asabi yu kaniting dutung a sikomoro, 'Mabagut ka, at ialis mu ing kekang sarili king dayat malat,' at mamintu ya kekayu. Ipalage tamung atin kong metung a ipus a sasarul o magpastul tupa. Nung muli neng ibat king marangle, sabian yu wari keya, 'Mekeni at mangan na ka.' Agyang makananu e yu sabian ita, nune, 'Isadya mu kung ayapunan, kaybat miblas ka at silbian mu ku kabang mamangan ku.' Kaybat na nita, saka na ka mangan. Pasalamatan ya wari ing ipus uling tiparan ne ing inutus mu keya? Makanyan mu naman kekayu, nung arapat yu na ing sablang inutus ku na kekayu, sabian yu, 'Mistula kami mung ipus, tinupad kami mu king kekeng katungkulan.'" Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ta pu magumpisa, buri ku na pung ipauna kekayu, disclaimer. Makaba ya pu ing omilya ngeni. Okay mu pu kekayu? Magtas la pung bitis detang e bisa. So, bisa tamu ngan pu. Okay. Ala na ko man pung akarapat, tsuka ku ing mic. Kaniti pung bulan a ini, at kaniti pung aldo ngeni, pormal tayang pagumpisan, pagmasusyan ing bulan ning Banal a Rosario. Bustan yu pa pung kening mumunang dake, antimong metung kung teacher pasibayu. Ing tatagulaling tamu e ya mu aldo. Nune metung yang bulan ning tatagulaling tamu ban mipaganaka kekatamu ing maulanang dake ning Banal a Rosario king bie na ning metung a Kristiano at king bie na ning metung a pamilyang Kristiano. Ing kutang, atin ko pung rosaryo? Atin ko pung rosaryo? Magtas la pung gamat deng ating rosaryo. Nung ala pa pu, atin ko pung pabulan para manintun rosaryo. Siguru naman pu king pabulan makapanintun na kong rosaryo. Kutang pasibayu, o nung atin ko pung rosaryo, ing kutang, Nukarin la ring rosaryo yu? Kagalang deng Santo Niño yu reng mangadi kareng Santo Rosario yu. Makasabit la kareng batal da reng santo yu. Dadalan tala pu reng rosaryo tamu? Balu taya pung pangadyan ing rosaryo tamu. Nung ali taya pa pu, atin tamung pabulan, ban abalu taya makananu yang pangadyan ing rosaryo. Siguru naman pu sobra na ing pabulan para manigaral tamu. O kutang pasibayu, mangadi tamung rosaryo, atin tamung rosaryo, kutang, balu taya pu ing kabaldugan na ning pangadyan tamu, istung magrosaryo tamu, magtas la pung gamat deng makibalu. Aru, megisan la. Atin ta pung pabulan, ban balikan ing kabaldugan at legua na ning pamangadi king Banal a Rosario. Nung kekatamu ya pung pansinan ing Banal a Rosario, kalupa ning mebanggit pu nandin, nung kekatamu yang pansinan ing Banal a Rosario, e ya mu ulit-ulit a panalangin. Wa, ulit-ulit ya, pero e ya mu kabud ulit-ulit a panalangin. Nune ala yang patanat, e ya ulit-ulit, nune ala yang patanat a pamigaganaka king keralan-dalanan nang Jesus at Maria king karelang bie keti yatu. Dalan papunta king sabsaban, misteryo ning, aray ko. Dalan papunta king kapanganakan nang Jesus, misteryo ning tula. Dalan papunta king krus nang Jesus, misteryo ning lungkut. Dalan papunta king kayupayan nang Kristo, sala. Misteryo ning sala. Angga king dalan papunta king tagumpe nang Jesus king bie alang angga, misteryo ning ligaya. At kareting andelanan nang Jesus a reti, tula, sakit, sala, papunta king ligaya, tikyan na ning Virgen Maria. Intabayan na ning Maria, metung a taung kalupa tamu. Tandanan tamu ita. Ing minantabe kang Jesus kareng e gana-ganang keralan-dalanan na, metung yang tau kalupa tamu, i Maria, ing Nuan a Virgen Maria. At king pamangadi tamu aldo-aldo king Banal a Rosario, anti ning pamanyimba tamu aldo-aldo, lalu na ning aldo Domingo, misan pa, kayabe nang Maria, tutuki tamu kang Jesus, makisanmetung tamu kang Jesus, karing anggang delanan na. E wari makanyan ne man pu ing bie a kekatamung daralanan aldo-aldo. Karanasan ning tula, kayabe da ring familia at kakaluguran tamu. Karanasan ning lungkut, patse daralan tamung mangabayat a kapagsubukan. Karanasan ning sala, patse lilino kekatamu ing kekatamung kapupuntalan at ing kekatamung paninapan. Karanasan ning ligaya, potang magkamit tamung kanawan at midadalakit tamu karing anggang kasakitan. Ing daralanan tamu, delanan nang Jesus. Ing pangarapan tamu, pengarapan na ning Virgen Maria, kalupa tamung tau. Inya ngeni, makayasa tamu pin, na ing anggang kekatamung daralanan, nung kekatamu mung paniwalan, miras ngan king kanawan. Ing kekatamung anggang pagdalanan, nung keka mung paniwalan, miras ngan king kanawan. Amen? Amen. Ing masakit, muli mu rin king manyaman. Ing dalumdum, muli mu rin king kamasalan. Ing lungkut, maging mu ring tula. Ing karamdaman, maging mu ring kapaldanan. Makanini ing kasalpantayanan, ing kekatamung aduan. At karing makanini tamung pagdalanan, anti tamu mung daramdaman ing panalangin da ring apostol nang Jesus kaya. Nanu ing panalangin na ning apostol nang Jesus kaya? Ngarang sinabi at mengadi ding apostol kang Jesus, "Ginu, dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan. Dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan." Itamu mu naman, e pu wari makanyan mu naman ing kekatamung panalangin, king oras ning kagutgutan, karing oras a milalako tamu kapagtiwalan, ngana wari, kalupa taya ing propeta Habakuk, a mangutang king Ginu, "Ginu, angga kapilan ing e mu ku pakibatan king aduan kung kasaupan? Angga pa kapilan ing e mu ke iligtas king pamanampalasan da ring kekeng kasalang?" Manyawad tamung patune, we ask evidence for God for us to believe Him. Potang magkasakit tanang maniwala at manalig kaya. And it's very normal for us. It's just normal to ask for evidences. It's just normal to ask for signs of love. Pero ing pakibat ning Ginu kekatamu ngeni, karing apostol na, ngana ning Ginu, nung atin kong kasalpantayanan a kasindagul na mu man ning butul mustasa, asabi yu kaniting dutung a sikamoro, kaniting tanaman, mabagut ka, malis ka king dayat malat at mamintu ya kekayu. Ngana waring makibat Jesus kekatamu ngan ngeni, ing aduan ku kekayu, kasalpantayanan mung sindagul mu mang butul mustasa. E importante nung maragul, ing importante atin. E importante nung maragul, ing maulaga atin. E importante nung maragul, ing maulaga, dirinan tayang espasyu ing Ginu ban gawa yang milagru. Maski bagya mu, sapat na kaya ita. Maski bagya mu, sapat na kaya ita. E importanting maragul, e importanting marakal, ing maulaga matibe, ing maulaga atin kasalpantayanan. E naman pu balang-bala, lawan tamu. E naman balang-bala, balu mung istu pa ing gagawan mu king bie mu. Pero gagawan mu at susulungan mu, tataya mu namu king Ginu, a istu ing gagawan mu. E naman balang-bala, balu mung matupad ing pangarap mu. Pero magobra ka pa murin, austa mu karing mumunta paglautan, makipagsapalaran la. Agyang e la siguradu mumunta la, pagkatiwala da namu king Apung Ginu. Amen? Makanyan ing gagawan tamu. E naman balang-bala, apapatunayan tamung kaluguran na katamu, kaluguran na kayu ning asawa yu. E naman balang-bala, atin kong patune, pero magtiwala tamu. E naman balang-bala, balu mung sapat ing pagaralan mu, ban pakibatan ding sablang kutang king exam mu. Pero sulungan mu, munta ka agyang e ka siguradu, magtiwala na ka mu. Amen? E naman balang-bala, akakit mu ing katapatan ning palsintan mu. Pero minsan, ibaldug mu namu king pamagtiwala. Magtiwala tamu, maski e tamu akakit. Uling e ta naman talaga e gana-gana akit. Amen? E ta naman ngan akit. E naman balang-bala, panamdaman mung bisa kang mag-serve. E naman balang-bala, panamdaman mung bisa kang simba. Pero munta ka pa murin keni, mag-serve ka't magsimba, uling mengaku ka at magtiwala kang muli kang ating daralan mayap ibat king Apung Ginu. Ating makalungkut pu, dakal tamu kakilala, o siguru ikatamu ita. Milalako tamu pamagtiwala at matibe kasalpantayanan king Ginu. At nukarin mumuli ining milalako kasalpantayanan ini? Maralas kareting aduang bage. Mumuli kareng aduang bage ing e matibe kasalpantayanan king Ginu. Karetang taung e da apagkatiwala ing daratang king Apung Ginu. Detang taung magobrang alang patugut, e no magpainawa man, e no matudtud man, uling e da apagkatiwala ing daratang king Apung Ginu, ausan ta lang workaholic. Ulitan yu ne mu pu, workaholic. Workaholic. E da apagkatiwala, magobra la, bala da la nang bukas. E da apagkatiwala ing bukas king Ginu. At atin mu namang tau, kulang kasalpantayanan. E da apagkatiwala ing milabas naman king kapatawaran ning Ginu. Pagkalungkutan dang masyadu ing milabas, e da apagkatiwala at e la manalig king pakalulu na ning Dios. Nukarin la mumuli? Lulugmuk da ing sarili da king bisyu. We call them, nung imumuna e da apagkatiwala ing daratang king Ginu, workaholic. Den naman e da apagkatiwala ing milabas king Ginu, ausan lang, magin lang adik. Anya nung e tamu bisang maging workaholic, at e tamu maging bisang adik, ing adwa ning Dios, kasalpantayanan mung sindagul mu mang butul mustasa. E importante nung maragul, ing importante atin. E importanteng marakal, ing maulaga matibe. Uling king tauli, e na maulaga ing kekang akakit, nune ing maulaga, ing pusung makabuklat at bisang manakit. Ban ing imposible maging posible, ing mabayat e man siguru maging mayan, pero keka nga pibatan. Ing maskup, e man siguru maging malwalas, pero keka nga dalanan. Ing madalumdum, e man siguru maging masala, pero keka nga lagpusan. Uling ing mayan, ing malwalas, ing manawa, ing kaligtasan, bukud mung ing Dios yang makapagkalub karin. Kareta mung maniwala keyang ating kasalpantayanan, sindagul mu mang butul mustasa. Makanini pung panaun ita anyang atin la pung kinuwentu kanitang kesilaban bale. Metung lang mitatang, mewala ne pu ing ima na ning pamilya ngeni. Uniko iho, i tatang namu ing magobra para king pamilya. Anyang benging muli ing tatang, disnan neng matudtud namu king babo ing kayang anak. King kapagalan na king obra, menalbe ya king karelang sala. Mininum yang ditak a beer, anggang mipatudtud ya kening karelang sala. Makanining panaun, kauran, e da man isip-isipan nanung datang. King kalalaman ning bengi, mesilab ya ing bale ra. Mipagising ne mu ing tatang king sala, mesilab na ngan. E ne miukyat king babo, mesira ne ing eran. Memole ne mu palual, mamasa yang akit ne ing anak na keta king babo. At kalual na ning tatang kapulay na, ikit ne pin ing kayang anak atyu ketang awang na ning bale da babo. Mangulisak ya, "Tatang, tatang, sagipan mu ku, sagipan mu ku, nukarin ka, nukarin ka?" Makibat ya ing tatang king lalam, "Nak, atyu ku mu kening lalam, atyu ku mu kening lalam, mekeni ka," ngana. "Tatang, nukarin ka, e da ka akakit, sagipan mu ku," ngana. Mekibat ya ing tatang, "Anak, atyu ku mu kening lalam, lundag ka, atyu ku mu keni." Mekibat ya ing anak, "Tang, e da ka talaga akakit, nakakapal ing asuk, nakaragul ing api, nukarin ka, ligtas mu ku, tatakut ku keni." Ing tatang, "Atyu ku mu keni, nak, lundag ka, lundag ka." Ing anak, e na balu nanung gawan na, e na akakit ing tatang. Mekibat ya ing tatang king lalam pasibayu, ngana, "Anak, lundag ka. Ali importante ing akakit mu ku," ngana. "Ing importante, akakit da ka. Lundag ka." At linuksu ya ing anak papunta king lalam, anggiyang e ne akakit ing tatang. At mikit lang pasibayu, miligtas ya ing anak. Uling migtiwala ya king kayang tatang, anggiyang e ne akakit, balu nang atyu ya karin. At king kekatamu pung bie, that is what is important. And we have to learn that this is what is most important. It doesn't matter that we see God. In the end, it doesn't matter. What matters is we know God sees us. E importante akakit taya at panamdaman ning Ginu. Uling bandang tauli, ing maulaga mu, balu tamu at magtiwala tamung ing Ginu akakit na katamu at kaluguran na katamu. Uling nung maniwala tamu mu agpang king akakit tamu, lulugud tamu mu agpang king panamdaman tamu, magobra tamu agpang king kabayaran tamu, anti tamu mu retang ipus a sasabian ning Ginu king ebanghelyu. We are unprofitable servants. Gewa ku mu ing dapat kung gawan. Pero anting Kristiano, e makanyan ing kayausan tamu. Ing kayausan tamu, magtiwala, maniwala migit king akakit, magobra migit king kabayaran, lugud migit king panamdaman. Kalupa ning peganaka ku pu karing kayanakan kanitang milabasan. We have to learn, all of us, that love is not just a feeling. Ing lugud, e ya mu panamdaman. You may have fallen in love kareng asawa yu, kareng anak yu, out of chance. E yu balu makananu na ko pigtagpu ning tadhana. Pero e ko lumbat king pamiyabe yu, if it is only by chance. It is now your choice to love each other. Anggiyang e yu panamdaman nang minsan. Anggiyang e yu panamdaman ing lugud da reng anak at asawa yu, luluguran yu la. Uling pipilinan yu ini aldo-aldo. And that is what love and faith is. Ing lugud at kasalpantayanan, e la panamdaman, nune pipilinan la. Pilinan mung manakit, Pilinan mung lugud, pilinan mung salpantaya, agyang e mu akakit at panamdaman. Pipilinan ing lugud, aldo-aldo. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Araw-araw. That is what love and faith is. They are conscious choices, choice to love and believe beyond feelings. Agyang e mu akakit, pilinan mung manakit. In the end, e importante nung akakit taya ing Ginu. Ing maulaga, balu tamu, akakit na katamu, at kaluguran na katamu. That is what will matter in the end. Amen. Talakad ta pu ngeni, at ipasyag taya ing kekatamung matibe kasalpantayanan king Dios a malugud kekatamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning mitmung tiwalang kasalpantayanan king Dios, para karing danup at pamangailangan ning kekatang yatu, at para king balayan ning Dios, lalung-lalu na karing kapara tamung magkakasakit, kababayatnan at ating karamdaman. Nga tamung manalangin, Ginu, pagkaluban mu king matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu king matibe kasalpantayanan. Para king siwala at malalam a kasalpantayanan a agagawa kekatamu balayan ning Dios, lalawe king sablang dapat tamu king sala at mensahe at bie nang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matenakan a kasalpantayanan a e tatakut marap king dewakan ning keyalang katuliran at diskriminasyun king kekatang yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king metung a malugud at mapamakalulung kasalpantayanan a mabie pansin kekatamu karing kaplas at pamangailangan ding daranup ding kapus palad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matatag a kasalpantayanan a sumaup kekatamu mipawi karing sabla tamung duda at pamangailangan at pamanatili kekatamung magdulap king kaburian at tangka ning Dios, agyamang potang mabayat ing kalibe na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Yabe taya naman pu king kekatamung panalangin ding kapatad tamung masakit at ding ating makapasubaling kayadwanan, lalung-lalu na i Rod Dialogo, i Glenn Sagum at i Jemmy Sagum. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ing katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O malugud a Dios, keka ke sasalpantaya, keka ke magtiwala at manalig, lipat da ring kagutgutan na ning kekaming bie, mabayat a pagdalanan, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya. Mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan iyatad na kekami ing kaganapan ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune ka pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, anting mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekaming ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamananding kekang banal, muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at maligayang martir, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patana at king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan ampon lugud ing kekang banal a kapulungan, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na i John Emmanuel, i Alfredo, i Benjamin, i Henry, at ding sablang kekami matula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya keni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong kapatad tamu. Atsu banua, sama ning langit, datang kekami ing pamagari mu, ipamikwan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at mikabius karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalpantayanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, at pisanmetungan mi at pabanalan mi agpang king kaburian mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing kapakibatan karing sabla tamung pangarapan, nyo i Cristo ing kekatamung kapaldanan king sablang karamdaman, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamu mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mung Eukaristiang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sanang ing lugud nang Kristo pagmasusyan mi ngeni, tagkilan no ring bie mi, tairan na king painturu keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Makuyad mu pung announcement, kayari na pu ning misa ngeni, atin la pung meeting deng CWL, at kayari na pu ning 9 a.m. Mass, atin la pung meeting deng music ministry. Pasalamatan tala pu ring kekatamung memasa king first reading, i Mrs. Rowena Reyes Angeles, metung a Betiseñan, ibat king San Diego, USA. Buri ku na rin pung kuanan ing pamikatagun a ini ban gawan ini pung pakisabi ngening mayap kekayu ngan. Kaniti pung panaun a ini, darakal na naman pu ing kasu naman ning dengue. Kilwal na pu ning parokya ngeni, adwa na ku pu pigmisa ing metung matalik king kakaluguran, mete ya pu pauli na ning dengue. E man melala outward ing kayang sakit, dengue shock. Tinuknang ya mu kabud ing kayang pusu, pauli na ning dengue. Papanatilian ta pu ing kaingatan para karing kekatamung katawan at kalinisan king kekatamung kapaligiran. Anti ning lugud tamu king kekatamung sarili at karing kekatamung pakamalan. Dagdagan tamu pu ing ingat at pamaglinis king kapaligiran. At nung apansinan yu pu, lumwal ko pu king pisamban, atin pung magtindang kandila keta king kilwal. Deni pu, bat la pu, deng kapatad tamu pu king parokya nang San Pedro Calungsod, keni pu Santa Catalina Minalin, ing kekatamu pung pekabunsung parokya king mabilug a arkidiosesis. Kasalukuyan de pung patalakad ing karelang parokya, ing karelang pisamban, king kasalukuyan, king pamanantabe na pung Father Jason Canlas, a palagi pung sasaup kekatamu, king kekatamung parokya. Titinda do pu 100 per candle, na pung kasanting dening kandila. Patse pu sinali kong kandila, atin neng libreng basu. Atin ya pung libreng basu. Atin ya pung libreng sticker. Yan. Tapos, deni pung kandila ngeni, nung e yu pu akutang, e la pu magigisan. 30 to 50 years, e la pu magisan. Basta e yu pu sisindi dening kandila ngeni. Tapos, masyas la rin pu, nung buri yu pung pamuga kareng asawa yu pu, at ang maliliit lang mumuli, malyaring-malyari la naman pu. Sana pu suportan taya pu ing kekatamung kapatad a parokya, keni pung Santa Catalina, San Pedro Calungsod Parish, Santa Catalina, Minalin. Atsu la pu ketang banda pu king Sacred Heart, atin la pung lamesa karin. Sana pu suportan tala, dakal a dakal pung salamat. King katataulian, e importante nung akakit taya ing Apung Ginu. E importante ing panamdaman tamu. Ing importante, balu tamu at manalig tamung akakit na katamu at kaluguran na katamu. Uling makanyan ing lugud. E ya mu panamdaman, nune pipilinan ya aldo-aldo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalalam nang kapagnasan ing kekong pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios. Deta pung bisang pabendisyun keni pung arapan, lumapit la pu. At atin mu rin pung special announcement pu palang mekalingwan pu nandin. King October 8, 1 to 5 PM pu, imbitadu la pu ring egana-ganang kayanakan king parokya, aged 13 to 39, bisang makiabe king kekatamung Parish Youth Ministry o ausan tamung Anak ng Santiago Apostol. Atin la pung orientation seminar deng bisang makiabe king October 8, 1 to 5 PM pu king kekatamung parokya. Dakal a dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. O Dios a malugud ampon mapamakalulu, pasalamat kami king regalu ning bie, regalu a pigkalub mu sikanan ban makasuyu la reting anak mu, tinipun mu kaniting aldo. Ipagkalub mu karela ing sikanan katawan, tetagan kapilubluban, at talas ning kaisipan, ban ban karelang alagpusan ing sablang kapagsubukan a karelang dalanan, kapagsubukan king karelang katapatan at king pamanyuyu da keka, at karing karelang pakamalan. Ipagkalub mu ing pekamalalam dang kapagnasan ding pusu da reting anak mu, ding magmasusi king aldo ring kelang kebaitan, magmasusi king karelang anibersaryo, ding uming magsulit at arapan ing kapagsubukan para karing bie dang pangarapan. Ginu, pagkalub mu ing kapaldanan, lubus a kapaldanan karing taung manamdaman atyu keni. Ilako mu king karelang katawan ing nanuman ala dapat karin. Ipagkalub mu ngan iti, Ginu, uling anyawaran da iti king matibe a kapanaligan at kasalpantayanan keka. Ika mung bukud ming panaligan at pagtiwalan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.